tumba lata. Kung hindi sa tumba, tindog lata. Yan, kung kalata katong sinilas. Bakon. Kuwari tindog lata, tindogon ta man ni. So, kung sino ang nakuscore, mo to ang manaw siguro ang gagmay. Ikaw leader gid. So, Katong leader. Leader ka sang kanak grupo. Di lang leader sang ito. leader sa ito. Ang leader. Then pray. Happy birthday. Ready? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ryan. Dahil layo kita pat. Paano kita? Sige ka, yan na. Bye-bye na, bye-bye. Sabay ka sa picture.